Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru. Mơ̆ng hrơi sa truh hrơi anai tlam hrơi năm. Mơ̆ dua ayŏng adơi gơmơi, mơ̆ hrơi mông găl, mơ̆ ƀơi brui, mơ̆ng bruă, ƀơi anăp dih, hăng lĕ, hăng ƀôn lan ta. Čang mơ̆ tơlơi mơak, tơlơi lu, tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang ta. Sa hrơi anai mơ̆ mông găl kâo čang mơ̆ tơlơi mŭt, lĕ anŭn kâo bơni kơ met wa khua mơtuan, abih bang met wa ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai mơ̆, anai mơ̆ čang mơ̆ dua ayŏng adơi gơmơi blang anai. Lĕ kâo čang mŭt ih, yơh. Mŭt yơh. Kâo lĕ, ƀu mơi tơ lĕ, mơi lĕ, mơi tơña anŭn yơh. Tơña. Samơ̆ ih lĕ ih mŭt ih. Ih mŭt. Yơh lĕ. Anai ta lĕ, anai kâo čang mŭt anai. Yơh ta lĕ, ta dŏ ƀơi lŏn ala Việt Nam ta dih anŭn, ta lĕ ta mơnuih ƀơi lŏn ta đaŏ Ơi Adai yơh. Samơ̆ ñu lĕ đaŏ čŏng ñu hơi ñu lĕ. Phá rối ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Chia rẽ khối đại đoàn kết. Ñu lĕ kơ ta. Ta dŏ Việt Nam dih anŭn. Ta mơnuih ƀơi lŏn ta đaŏ Ơi Adai ta. Tơm ñu lĕ ta rŭp anŭn. Samơ̆ ta truh ƀơi anai anai, kâo, yơh kâo truh ƀơi anai anai, kâo tui kâo ƀuh. Kâo dŏ ƀơi anai anŭn, mơ̆ng kâo truh anŭn, jing tlâo blan anai anai. Lĕ, tơm dŏ ƀơi anai anŭn ta jơnum Ơi Adai, ta lĕ yơh Thái Lan anai, ñu tơmô mă ta yơh. Ñu tơmô mă ta, dua dơ̆ng ñu tơmô nao mơi ta, dah ñu tơmô nao lĕ kơ ta ƀơi sang mơ̆ ih jơnum anai. Ih hrơi phá rối mơi anai. Tơm Việt Nam ñu lĕ kơ ta jơnum anŭn. Samơ̆ ta hrơi Việt Nam anai mơ̆, ƀơi Thái Lan anai mơ̆. Ta jơnum mơak, ơr jơnum pĕ gông, aduh, mơni, rơču, rơtlâo, ih. Hŏ lĕ kơ ta ƀu thâo. Tơm tơmô pơan Thái ñu mơ̆, mŭt tơña ta hrup yơh Việt Nam. Pơ Việt Nam dih mơ̆, ta mơnuih ƀơi lŏn mơ̆, tơm ñu mơi ta. Ñu krư̆ met wa khua mơtuan ta. Pơdjai ta. Anŭn kâo, anŭn kâo čang mŭt yơh, kâo tơña. Anŭn kâo duah, kâo tơña. Snăn ƀơi ta mơnuih ƀơi lŏn mơ̆ tơm mă krư̆ ta, čăm piêng ta, lĕ ta chia rẽ ñu dơ̆ng. Ñu mơnuih mơ̆ ta mơnuih mơ̆ tơm ta đaŏ Ơi Adai ta. Tơm ta khăp ta pap ta, ta hrăm tơlơi khăp ta pap ta. Ƀơi ta hrơi truh ƀơi Thái Lan anai, kâo lăng mơ̆ng kâo hrơi anŭn. Kâo ƀuh Thái lĕ hrơi mơ̆ ta jơnum ih hrơi anai anai. Tơmô lĕ phá rối ñu hơi kơ lĕ. Kâo lăng mơak kâo lăng ta. Snăn. Anŭn kâo tơña yơh. Tui lĕ anŭn, kơ ñu anŭn. Snăn. Snăn, lač jăk kơ jih jang găp anai jơpul. Snăn kâo wĭt lač kơ tơlơi adai jing mă ču ih mŭt. Msĕ snăn. Snăn drơi thâo. Drơi hmư̆ mă anăn čar arăng anai. Ñu pia si čar, čar tư bản ñu pia. Čar tư bản ñu đa đảng, ñu lu đảng phái, ñu lu tôn giáo, ñu tự do thực sự. Drơi ƀuh. Msĕ si dŏ čar Mi lah. Tin Lành ñu lu snăk Tin Lành. Tin Lành djăp loại Tin Lành ñu truh kơ 46 loại Tin Lành. Ih ƀuh yơh. Lu mơai mơtam ih. Mă thâo lŏ yap ôh či. Vô kể ñu pia. Đó là tự do. Ý nghĩa. Snăn, bi msĕ si ih lač kơ drơi kơ nuih anai, ti ala čar Việt Nam, drơi jing pô lŏn, drơi jing pô čar. Ƀiădah tơlơi đaŏ drơi Yuăn lač ý nghĩa, ƀiădah tơdah drơi kƀĭn anŭn lĕ, ñu lač kơ drơi lĕ, msĕ ngă phá hoại chính sách đoàn kết đi, gây chia rẽ khối đại đoàn kết. Lĕ vi phạm điều 116, ƀuh yơh. Lĕ drơi đaŏ lĕ ñu lač đaŏ kơ Phêrô, ñu ƀuh yơh. Đaŏ Mi, snăn. Đaŏ Prăng. Đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Điển hình mrâo anai mơ̆ jăk đai lŏ mơ̆ ñu ƀuh Mi Prăng. Đaŏ kơ Phêrô mơtam yơh ñu lač. Snăn, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Amâo mâo tơlơi ý nghĩa ôh, msĕ ih lač. Drơi đaŏ ƀiă mơnuih hĕ, lu mơnuih hĕ. Drơi ngă hao hao hĕ, drơi mmuñ hĕ Noel hĕ. Thái ñu anai mŭt anai ai mui mŭt. Arăng tôn trọng snăk tơlơi đaŏ. Tơdah ih nao mă bruă msĕ mơ̆ ih hlâo kơ ih huă mơnăm anŭn ih tơmô ih mơnăm ea, tơmô ñu brơi boh suai ih ƀơ̆ng, laih anŭn ih huă, ih pioh mông. Ñu iâu ih si ngă. Ñu pia khua pô pơtô tăm ñu iâu ih. Mục sư tăm. Ñu mă thâo ih, msĕ si ñu pia phung wĭt rup đaŏ, phung gơ̆ đe điêt pia tơgŭ. Mục sư tăm ñu yap ih. Snăn ñu mpŭ mai kơ ih. Ƀuôn sang ñu anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh. Sa anŭn, dua anŭn. Ñu tôn trọng tơdơi tăm ih arăng dơi ya tơlơi đaŏ, msĕ drơi ƀuh hrơi anai lah. Đaŏ Phật, mâo dah đaŏ ya dŏ anŭn, tơmô anŭn, chính phủ Thái, kơnuk kơna Thái, tiŏ mă ih, ih ran nao pơ sang Phật, ñu mơnŏ mă ôh, ñu lui yơh. Ñu mơthâo ih soh djŏ ai. Ih mŭt pơ anŭn lĕ ñu mơtai yơh. Anŭn drơi ƀuh ñu tôn trọng, sa anŭn dua. Dŏ mơnuih jơk đap drơi msĕ mơ̆. Ih hlâo dih si ngă. Snăn, leh ñu mă dŏ 181 čô. Ñu lŏ dơ̆ng mă, dơ̆ng mă mĭn tơ ñu mă jih tăm ñu truy quét jih. Ƀiădah si ngă, kơnhal tuč tăm. Ñu mă jih leh amĭ ama, dăp ƀiădah leh, dŏ ih dah cảnh sát ñu anŭn. Snăn dŏ phung tị nạn drei lač. Hmei nao msĕ si nao iâu găp anak čô hmei hlâo. Hmei kâo kơ ih, ih guôn ih jai. Nao iâu anak. Snăn ñu tơguan mơh. Snăn nao iâu anak tơ anôk anak tơ sang hră. Nao iâu anak sang hră jing mă amĭ mă ama mă ih nŭm ih jing. Mâo mâo guôn anăn ôh. Ƀiădah si ngă ñu nao iâu truh tơ sang hră. Phung dŏ nai lač si ngă iâu brei anak ih wĭt lĕ. Cảnh sát mă hmei. Ih ƀuh yơh. Cảnh sát mă hmei. Snăn drei ƀuh klei mă anei lĕ jing ñu pia msĕ si dŏ ký hiệp ước năm 51 anăn dŏ trại kơ mnuih tị nạn mâo mâo ôh. Văn phòng ñu mâo anăn ñu găl klei mă. Snăn ñu mă anăn jing nai lač brei kâo nao mbĭt, nai tui nao mbĭt tăm yơh. Nai nao lač tăm yơh kơ pôlis Thái. Nai lač pô anei đa đa 5 thŭn ñu dôk. Đa đa 10 thŭn hŏ anei lĕ đa ƀĕ kơ anăn. Ƀiădah mâo ƀuh klei jhat ñu ngă ôh. Pô anei ñu hơdip siam snăk. Ñu đuĕ kơ Việt Nam, dih dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam ñu hrăm ƀăng tơ anei. Ñu đuĕ kơ klei mâo mâo klei êngiê klei đăo, ñu đuĕ kơ klei arăng tiŏ krư̆ đăl yua đăo Aê Diê, yua mă lăn ala ñu. Ƀiădah truh kơ anei si ih lŏ mă dơ̆ng ñu. Ih ƀuh yơh? Ih phưi hĕ mâo phưi hĕ. Hmei mâo mâo ư kơ ih ôh. Ih đăm mă ñu. Arăng lač snăn. Si ñu ngă. Snăn. Tơm ñu tui hluai yơh. Ih ƀuh yơh, ih nao ră. Kơnhal tuč. Nai nao snăn mơh. Phật nao snăn mơh ur kơ ñu. Ñu phưi yơh, ñu mâo mă ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn, anăn drei ƀuh. Ñu tôn trọng phung đăo. Tôn trọng. Ñu kkuh mpŭ snăk drei hruê anei msĕ mơh. Ƀuôn sang ñu, ñu mâo duah ăl, ñu mâo duah anăn. Ñu drei ƀuh diñu, kâo ƀuh sem lei kâo hŏ. Gơ̆ hòa hợp, đa khua ƀuôn gơ̆ đa anăn, gơ̆ blŭ hrăm jăk mơai. Ñu mơ̆ng dŏ gơ̆ mâo đa kah đeh, dŏ anak čô phung tị nạn drei. Gơ̆ duah pha prăk lah. Čô 20 baht, čô 30 baht kâo ƀuh, ti anôk kâo dih. Đa msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei mơak snăk. Drei mdê djuê ana hŏ arăng, drei mdê lăn čar hŏ arăng, arăng pŭ mơai kơ drei. Drei bi mni lu dŏ anăn. Kyua ya ngă jing ƀu djŏ msĕ si kơnuk kơna cộng sản ôh. Kơnuk kơna cộng sản si ngă, msĕ lač mơ̆ng kơnui. Tơdah ih đăo lĕ đăo Mi, ƀuh yơh. Đăo Prăng ya ngă ñu plĕ phŭn tơ anăn. Kah anăm pha djuê ñu lač, kah anăm pha phung. Ñu čiăng mă ih, ñu bi mdjiê ih. Leh anăn lăn ala mă kơ ñu, ñu čiăng ih ƀuh yơh. Mnêč ñu mtam mĕt anăn. Ñu găl mă, ñu djŏ mă, mâo mâo djŏ, điêt đuôt kăn djŏ lei dŏ. Snăn drei ƀuh. Snăn hruê anei, anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, dôk rŭng răng, dôk hưn tơ anei tơ anăn tơ dih. Leh anăn čiăng kơ arăng thâo kơ klei Yuăn klin tŭ juă drei. Bi mdjiê drei, krư̆ đăl drei, čiăng bi arăng mkra. Leh arăng mkra, jing pô phat đĭ kpă, arăng dưm Yuăn snah, Êđê snah, snăn yơh ai ñu drei srăng mâo klei êngiê. Snăn tơdah dôk nah Yuăn snei, Yuăn ngă kơ drei, ñu srăng răm rai jih, djiê jih. Mnuih knhâo mbruă drei, ñu bi mdjiê, mnuih ƀuôn plei ñu dôk mưč, mnuih tĕ rĭč ñu dôk čuh čôč hruê anei. Klei Êđê dưi jing djŏ sĭt dŏ anăn amâo mâo hlăp ôh. Drei ƀuh leh pô djiê anăn ih thim ƀuôn yă ñu tlŏ dhŏng ƀuh yơh djiê hĕ gơ̆. Leh phung nai ai drei, phung knhâo mbruă đa gơ̆, msĕ si phung kdŏ mmuñ drei, yang ih muan gơ̆ leh bác sĩ, ih bliu gơ̆ bác sĩ her gơ̆ ñu mnŭk ơi deh, ih bliu gơ̆ ñu ngă ih dra ung thư gan djiê djiê, mtam lŏ mă ôh ih ênguôt snăk. Msĕ si bhang gơ̆ leh anăn, dŏ mă ñăt gơ̆, lu lĭt mtam yơh mnuih. Drei ƀuh bác sĩ Thiăm gơ̆ djiê djiê mâo bruă snăn, snăn jih jang klei anăn. Yuăn dôk bi mdjiê drei ênguôt snăk. Snăn dih. Tơm lĕ ñu brei nao tơlơi tơm tơ, tơm tơ lĕ ñu nao, ñu lĕ nao xây dựng thăm mâo yơh. Ñu đŭng ñu nao phă pơrai ta yơh, pơdjai ta yơh. Djŏ leh. Tơlơi ĕp lăng lĕ, yơh nao ta, adơi lĕ nao hă, lĕ yơh nao jŏng brui anăn. Ĕp lăng tui mâo nao xây dựng nao xây pơm jing brui ta. Ñu lĕ mluk pơm drŏng. Mluk pơm pơlgơi ñu lĕ. Rin pơm drŏng ñu lĕ. Anăn ñu lĕ nao. Djŏ ta leh. Nao. Djŏ leh. Tơm ñu nao, yơh ta rai pơ čar Thái anei. Tơlơi khăp Thái, ƀuh ta. Ta jing juăt tui hĭ ñu yơh, ta lĕ kơkuh hĭ, ta juăt kơkuh anei. Ñu tơlơi khăp, tơlơi mpŭ ñu lah. Anăn tơlơi ƀuôn sang arăng dơ̆ng, tơlơi khăp, tơlơi mâo, tơlơi pơmĭn. Dua tơlơi mdrŏng arăng lăn đĭ, đĭ dih arăng, dih lĕ, nao, dih arăng lu, lăn arăng lu, lăn dlông dơ̆ng ih. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Leh, nao, ta dôk mơ̆n mơ̆ng anei dơ̆ng anăn. Tơmơ̆ lĕ, mơ̆ lĕ kơ ta ƀai bruă anei bruă anăn ôh. Tŭ pơ ta mthĕ pơmĭn mă yơh. Arăng, anăn tơlơi hơdip arăng. Pơ ta pơ Việt Nam dih yơh ta ƀuh anăn mơ̆. Đơ, mơ̆ ta ƀuh pi leh pi bang met wa ta mơ̆ tơm brơi tơm dih ta juăt leh mơ̆n. Ta lĕ mă met wa khŏm duôn ta krư̆ đa pơdjai đa anăn. Ngă kơ črâo gun anăn. Ƀuh yơh. Ƀuh anei ta ngă kơ anăn plei pla ƀuôn sang. Nao mă lăn ala kơ. Mă hĕ hma kơ. Mă ôn nŭ lơmô kơ. Sĭ thâo jing. Hŏng kơ lŏ hơdip. Tui mơ̆n lŏ hơdip yơh. Đĭ dih ƀơi lŏn čơkăn mă kơ. Ƀôn sang ta anai hmâo prăk. 1 triệu, 10 triệu. Tơl hmâo prăk. Ta hmâo mă kơ čŏk prăk. Yơh ñu hơi. Ñu hơi anai čơkăn ñu ngă anŭn dơ̆ng anai kơ mjing. Tui mơ̆n lŏ kơ mjing yơh. Tơl anŭn dơ̆ng lĕ. Ñu kŏ ñu mjing tơdah drơi mluk hŏ, tơdah drơi mgu. Ñu tăt ba, anŭn anai ñu djơ̆. Ƀiădah ang mă tăt, ang mă ba lĕ, ang mă tôm blang lĕ, bi mdjeh hơjeh mơnuih kơnhâo bruă drơi ƀuh yơh. Lŏn ala drơi jih mliat, anŭn drơi thâo. Hơdip thâo mơdam, sĕ snăn, snăn drơi ƀuh sa tơlơi, amâo hmâo tơlơi tŭ dưn ôh, sĕ tơlơi tui lač. Tơdah ih krô Yuan tuh ia, tơdah ih mda Yuan ti anăp, tơdah ih čăt jing Yuan bi mdjiê, tơdah ih ƀun plei Yuan bŭk mưč dŏ anŭn djơ̆ ih dih, amâo hmâo luar ôh, drơi ƀuh yơh. Drơi ƀuh yơh hrơi anai, snăn jih jang phung drơi, čang nao sa ai, nao sa pruih ruih sa lan, čang jih jang sĕ si drơi dŏ hưn anai čang kơ arăng tŭ, arăng ư, arăng pap, arăng srăng mkra, anŭn drơi čang anai yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Snăn tơ anai, mông jih leh, ih lŏm jơm dai, dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp mđing mơ̆, Dega News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sơdơ̆ng dơ̆ng, lač jăk lu. Ôkê. Bye.